Che maitei rory, che pojopy che añuã ndéve g̃uarã, nde che pehẽngue, che reindy, che ryke'y, che ryvy. Péina amog̃uahẽ ndéve jey ko'ág̃a guive ko YouTube rupive ko ñande jepy'amongeta mbykymi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Aréma ndajapovéi kóa ko grabación. Imba'e rehe porque ha'e che túango he'ímiva la debichiterei hasta ñembo'e naiporãi he'i. Así que la en exceso mba'eve oĩnte naiporãi. Ha upévare ha'e che ndovaléi la todo el día che cargoso, entonces ajapóta una vez a la semana para cada fin de semana apreparáta la reflexión nde mbyky'imi péicha como un resumen la reflexión ijapóva de cada día. Ha ko árape aconsiderase penendie la Ñandejára Ñe'ẽme he'íva sobre el divorcio. Mba'éicha rupípa péva la oñepermiti. Ha Jesús he'i San Mateo 19 rupive que péva oñepermiti hague por causa de la dureza del corazón del hombre he'i Moisés ome'ẽva'ekue la carta de divorcio. Pero Jesús oampliamia he'i no péango ikatu ñamoĩ ojupe la divorcio solamente oĩramo ñande apytépe la adulterio o fornicación. Ha ko árape ñamyesakãse peẽme mba'épa he'ise pe tema de adulterio y fornicación ko capítulo 13 del, del libro de los Hebreos, versículo 4-pe he'i ñandéve péicha. Opavave tomomba'e ñemenda ha ani omyakãratĩ hembirekópe. Tupã ombojovakeva'erã umi hekoveky'ávape ha umi oporomyakãratĩvape. He'i Ñandejára hugataha, el Padre Dios va a juzgar a los fornicarios y adúlteros he'i. Ha interesante la he'íva ko'ápe ñande ñamomba'eguasuva'erã opavave tomomba'e pe ñemenda. Ha pépengo iñimportante ñamyesakã alguna cosa ojupe. Mba'éiko he'ise la adulterio, mba'e he'ise la fornicación. Peteĩ kuñakaraíngo ombo'e hína los diez mandamientos la imembykuérape ha og̃uahẽvo al séptimo mandamiento la mitãkuéra oporandu la isy ha mba'éiko mama he'ise la adulterio, mba'éiko he'ise mama la fornicación. Ha la sy opyta medio confundida ha he'i mba'éichaiko la explicáta ko'ã mitãme. Ha upéi en un momento oñeilumina la imente ha he'i che membýpe adulterio ngo he'ise pe omenda va'ekue oñeno ndaha'éiva hembirekóndi, upéva he'ise la adulterio. Ha pe omendáva pe kuña oñeno imena'ỹ ndive, upéva he'ise ahí adulterio. Ha mba'éiko más he'ise la fornicación? Ha upévango umi omenda mboyve oñenóma oñondive, osea ke soltero oguereko oñondive relaciones íntimas he'ise péva. Ha entonces Jesús ko'ápe a través del apóstol Pablo he'i ñandéve pemomba'eguasúkena peñemenda. Ha el único ikatúva peichahágui la ome'ẽ peẽme luz verde la peme'ẽ hag̃ua la carta de divorcio ngo la jafalta la ñande voto matrimonial-pe. Ha Ñandejára ñe'ẽme ngo he'i ñandéve que ñande ñaime va'erãha ojoykére en la buena y en la mala. Ha la he'ive avei Jesús mismo, Lo que Dios unió no lo separe el hombre. O sea, pe Ñandejára ombojoaju va'ekue ñande yvypóra ndaikatúi ñaipesẽ'ã, ndaikatúi jaipe'a ojuehegui. Ha upévare ko'ápe la San Pablo he'i hína, péva Ñandejára mante ohusgáta. Así que oiméramo nde ha che jajavy ra'e ko yvy ape ári, la jafalta a nuestro voto matrimonial al esposo o a la esposa, Ñandejára ikatu péva ñaneperona. Ha ikatu pe ñande rogaygua voi jajavy hague hendive ñaneperona avei. Che ajavýramo, ikatu ajerure perdón la che rogayguápe ha'e cheperdonáramo jasegi en paz. Péro opyta peteĩ erída. Nahi'ãingo péva ojehu ñandéve ajépa. Péro oime jajavy Ñandejára oĩ ñaneperona hag̃uáicha opaiteichagua ñanemba'eavy. Upévare ko árape ame'ẽse ndéve peteĩ voz de aliento. Ñande oiméramo ko'ág̃a peve ñañepysãngáiti péva pe témape. Gracias a Dios, gloria a Dios. Pe oime rire nde ha che ikatu ñañepysãnga ra'e. Ikatu jajerure perdón la Ñandejárape, jajerure la perdón ñande rogayguápe ha ikatu ñapu'ã jey oñondive ha ojoyke rehe. Upéva la Ñandejára rembipota. Ñapermitimíkena chupe ko árape pe Ñandejára voi oinstitui va'ekue la matrimonio, ha'e tohovasa la ñande rogapy. Porque ha'éngo he'íma ñandéve Será salvo tú y tu casa. Ha hi'antete ág̃a oñondiepaite ñaime la Ñandejára presencia-pe la ha'e ou ha'óra ñande rekávo. Ñandejára taneañuã ko árape, imborayhúpe ha che pojopy ha che jehovasa ndéve g̃uarã avei. Terehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.